After school, they just put on their balaclavas and then they start to fight each other. Kufunyenwe izikhali ngethuba amapolisa esenza uqoqo kwizikolo zaseCarltonville eGauteng namhlanje eliphulo belikhokelwe lisebe lezemfundo kweli phondo. Umndeni nje wakaZungu sibuhlungu kakhulu. Siphatheka kabuhlungu uma sibona izinto sezenzeka ngale ndlela ezenzeka ngayo social media. Usapho lakwaZungu luthi lukhathazekile ukubona abantu betshintsha imifanekiso kumaqongo onxibelelwano ngesiganeko sokusweleka kukaCelani Zungu noye wagilwa sisigadla esithutha amanzi. One thing about tough times is that they will bring you guys together, and I think we needed that as Banyana Banyana. But one thing about this rough patch that we've been through, nobody has ever questioned our ability to actually do it. Iqela leBanyana Banyana kuzafuneka lizijule ijacu xa liqobisana neBurkina Faso kumdlalo walo wokugqibela kaGroup B wetumente yeWAFCON ngokuhlanje. Senibulise emakhaya kanti andambe ndodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla. Kufunyenwe izikhali nentsangu ngethuba isebe lezemfundo eGauteng liphelekwa ngamapolisa lisenza uqoqo kwizikolo eCarltonville kwintshona yeGauteng namhlanje eliphulo liyinxalenye yamaphulo okusiphula neencambi iziganeko zolwaphulo mthetho kwizikolo zeliphondo. Lowo ujongene nezemfundo kweliphondo uLebogang Mayile usichaze isikolo samabanga aphezulu ibadirile njengesona sinengxaki eGauteng. After school, they just put on their balaclavas and then they start to fight each other. Lawo ngamazwi etishala yesisikolo samabanga phakamileyo ibadirile esiseCarltonville. Esisikolo kuvakala ukuba sesinye sezikolo ezigutyungelwe lulwaphulo mthetho olwenzeka ngaphakathi kumasango aso. Litishala ethi eziziganeko zolwaphulo mthetho zide zaqheleka esikolweni. Because we have been calling the parents for these boys. They don't bring their parents. Since from term 1, this is the group that has been causing all havoc here at school. Waleke ngelithi zizihlandlo ziliqela bebhalela kwisebe lezemfundo. At some point, we had a gun within the school. And then that gun was brought for me and the other teacher by the name of Mr. Muteto. And then I had to call the community so that they can be able to come and search. We could not find the gun. The manner in which they are so dangerous. Isebe lezemfundo eGauteng lithi liza kuthi qolo ukundwendwela izikolo ezigutyungelwa bubukrelemnqa. We've got kids here who are gangsters. Some of them, I've just checked their books. There is nothing. They are not coming to school. They are not learners. They come to school to terrorize other learners, to terrorize educators. Kukwavakeleyo ukuba otishala bazinika ikhefu bayozintyintya ngobhelu lomsele ngexesha lesikolo. Before I leave, I'm getting a report from the school attendance register because I'm immediately instructing our labor relations to charge and act against them. Amapolisa aseGauteng athi luthotho lwezikhali ezithe zafumaneka kwesi sikolo. Some of the learners were found in possession of dagga as well as some sachets of dagga. There was vapes confiscated, so it was quite a successful operation for today. Ojongene nezemfundo eGauteng uLebogang Mayile ufunge ngelithi uza kuliqinisa eliphulo ngenjongo zokusiphula neengcambu iziganeko zolwaphulo mthetho kwizikolo zeliphondo. Usapho lakwaZungu eMpumpulu KwaZulu-Natal uthi luxhelekile kakhulu emphefumlweni yindlela ilungu lalo uCelani Zungu athe wasweleka ngayo. Olusapho lelwabongoza uluntu kumaqonga ezonxibelelwano ukuba luzikhwebule kumkhwa wokuzama ukuguqula indlela uCelani athe wasweleka ngayo. Ukanti abantu kule ngingqi bathi seliyiminyaka eliqela bejongene nale ngxaki yamanzi. Usapho lwakwaZungu eMpumpulu KwaZulu-Natal luthi aluyithandi kwaphela into eqhubeka kumakhasi ezonxibelelwano yokutshintsha-tshintshwa kwenkangeleko yoshicilelo lwevidiyo nephathelene ngendlela asweleke ngayo uCelani Zungu. Olu sapho lubongoza uluntu ukuba luzikhwebule kulo mkhwa. Umndeni nje wakaZungu sibuhlungu kakhulu.
siphatheka kabuhlungu uma sibona izinto sezenzeka ngale ndlela ezenzeka ngayo, especially ma-social media. Ngoba manje abantu bane-advantage yokuthi into umuntu ayenze ngendlela athanda ngayo yena, hayi ngendlela eyenzeke ngayo into. Sekukuningi kakhulu esikubona sekuvela indaba zezando, kuvela indaba zezinto ey'phethe, kunezinto ey'qukuliwe. Izwisa ubuhlungu kakhulu le nto siwumndeni. Ukanti abahlali bathi sele kuyiminyaka 8 betsala nzima ukufumana amanzi. Amanzi lana asinawo since it's been 8 years, yeah. Amanzi engekho. Mephuma nakhona phuma emzini embalwa, ukuthi mhlawumbe ezophuma ngala ngezantsi angaphumi. Never terikani mifikile kuyenzeka ifike namanzi engasaphelele sigcine singasawatholi sonke. By chance, in this meter, it just happened that the water was just coming out here, and it's where we collect water. It's not a tap. It's not a government tap. We don't have taps. Bakwagxeke kakhulu umasipala waseThekwini besithi akakhathali. This municipality got 72 billion rand every year in the budget. What are they doing with it? They're spending that money on all sorts of vanity projects and all sorts of junkets, traveling, fashion shows, music shows, statues, instead of providing the very basic necessity, which is water for communities. Okuthusayo ilokho ukuthi kuthe uma ngabe eseshayiswe itruck yakamasipala ngaphambi kokuthi kufike umeya amanzi aseyavuleka nje ubabona echitheka manje. Emva kwalokho kwasekufika umeya okusho ukuthi ayikho kakhulu inkinga yamanzi emabhayipini. Kodwa inkinga yamanzi ilethwa ngamabomu ebantwini ukuze abantu ngaso sonke isikhathi kube sengathi uhulumeni noma umasipala babenzela ufefe ngokubanikeza amanzi. Inkinga iqala lapho. Ukanti amapolisa athi asaphanda ngesisiganeko sokusweleka kukaCelani. Kanti umasipala waseThekwini khangakwazi ukuphefumula kulomba namhlanje ngethuba besilungiselela ukuza emoyeni. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uvule ngokusesikweni isibhedlele iKing Nyabela eMiddelburg kwiphondo laseMpumalanga nesixabisa malunga ne-1.6 billion zerandi namhlanje. Esisibhedlele nesikudidi oluphezulu siyinxalenye yephulo likarhulumente lokuphucula iziseko zophuhliso kwicandelo lezempilo kweli phondo. Umongameli wesizwe umnumzana Cyril Ramaphosa ephelekwe ngabaseburhulumenteni bebeyinxalenye yemincili kuluntu lwaseMiddelburg kwiphondo leMpumalanga namhlanje ngethuba kuvulwa ngokusesikweni iziko lezempilo elixabisa izigidi zerandi iKing Nyabela Hospital. For more than 100 years, the old Middelburg Hospital was the only hospital that was serving the needs of our people here. And over the years, it became dilapidated, too old, and too expensive to maintain. So the decision was made by this government to build a new hospital to serve our people here. Umphathiswa wezempilo Nobezima Selendibano ukuphawule ukuba luyancomeka izinga lesisibhedlele nanjengoko sijolise ukuhambiseni iinkonzo ezingundoqo kwezempilo kule ngingqi. We are very happy about the state of the art hospital. It means we are advancing because the hospital that was serving this area, Middelburg Hospital, was started in 1938. You can imagine how many years that is. So it's very, very old, and we are very happy that they've got a new facility. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo ikugxinisile ukuba esi sisibhedlele sokuqala kweziliqela nezikwizicwangciso zokugqityezelwa kungekudala. Currently we are at the final stage of the plans of 2 hospitals around here. We'll be building Lina Malachi Hospital. We're also building Mpumalanga Psychiatric Hospital. Uluntu lolukhangeleke luyimvuze imincili likhuthazekile kakhulu leliphulo ngethemba lokuguquka kwemeko yezempilo ekuhlaleni. Ngendlela engithabe ngayo ngithabe ekhulu futhi ngibawa ukuthi ngoba sesinesibhedlela esitsha nje ngifuna isitshaba siphatheke kuhle naso sisiphathe kuhle kulesi sibhedlela kungabi nengohwahwano nomuntu oselo omunye lo dosela le.
Esi sibhedlele sikanokutsho sithiwe eligama phantsi kwenkosi yesizwe samaNdebele esiyakhothamayo uKing Nyabela kaMahlangu. Umtyholwa wesithathu kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMthobisi Mncube uphike wama ngomlenze omnye ngelithi akazange aye endlini apho uSenzo Meyiwa wadutyulwa wabulawelwa khona kwaye uthi wayesendlini kokwabo yena ngosuku lokubulawa kukaMeyiwa. uMncube ukuvakalise oku ngethuba eqhuba nokunika ubungqina kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. lokaMncube utyhola umphando phambili kweli tyala uBrigadier Gininda ngokumbhutya ngamafutha inyama engatyanga. Lowo utyholwa ngokuvulela ngerhuluwa ekubulaweni kukaSenzo Meyiwa uMthobisi Mncube uxelele inkundla ephakamileyo kamantyi yasePitoli namhlanje ukuba wayekokwabo ngethuba kubulawa uSenzo Meyiwa. Namhlanje ke kuphononongwe ifowuni yakhe kujongwa neendawo awayekuzo ngosuku lokubulawa kaMeyiwa. Kubonakala ke ukuba ngecala emva kwentsimbi yesibhozo ngokuhlwa ngale mini yesiganeko wayekumbindi wesixeko saseRhawutini. Now the next activity that was recorded in your gadget happens on the 27th of October 2014 at 080817, which was a call that you received from that number that ends with 0728, which lasted for 66 seconds. And the tower that pinched that call was the 2G Moy Street SGS 1. uMthobisi Mncube ukhabe ngawomane esithi akalazi nokulazi ikhaya likaKheli Khumalo nekulapho senzeka khona esisiyeleku kwaye uthi zonke ezimpawu zichazwayo zomntu owadubula uSenzo azifani tu nezakhe. Mawuhlanganisa yonke into ekhulunywayo ubheka into ezenzakalayo akukho ongifakalayo. I-205 yami ithi ngangikwenye indawo. I-DNA ithi akusimina. Umbalo washiwa abantu abasendlini bathi umuntu wangenwa imnyama mina ngimhlophe. Abantu basendlini bathi wangena umuntu onama-dread amafishane nama-dread amade. Abanye babo bathi wangena umuntu onegolide mina ngizange benegolide. Ukhwele ezehlela ke etyhola umphandi ophambili kwelityala uBrigadier Gininda ngokumdayivela engenabhola kuba uthi wayesentolongweni ngoSeptemba ka-2014 nekutyholwa ukuba wathatha iselfie yomfanekiso ekuthiwa ngowakhe kwaye uthi yena akazange abe nalo izinyo legolide. I would rest assure you that we'll be calling the head of the prison where you're incarcerated at Boksburg, Mr. Buthelezi, just to come and confirm your whereabouts on the date on which the state alleges that this photo was taken. Lo kaMncube uthi umbuso uchitha nje ixesha kuba la madoda asemkhumbini atyholwa ngokubulala uMeyiwa akhelwa nje iyelenqe ngento angazange ayenze. Advocate Peter Serunyo ngusekela mlawuli wezotshutshiso uvakalise indlela elisebenza ngayo icandelo elijongene norhwaphilizo i-IDEC. lokaSerunyo udize ukuba waziva encatshiwe kwaye ebekwe emgibeni ngowayesakuba intloko yeli ziko Advocate Andrea Johnson emva kokuba ebizelwe ukuzokulawula ityala likaBrigadier Dinewo Mukwele nowayejongene necandelo lezobuxhaka-xhaka bale mihla kweli ziko ngomzuzu ogqibela. Once I was officially involved in the Mukwele matter, Advocate Tlhachwayo and Ramsemi came to me to voice their concerns about the lack of evidence in the Mukwele matter. This is as way back now as 8 August when I became involved. Since there had been no DDPP on the matter before my involvement, I could understand why they felt that they could not address these issues directly with Advocate Johnson due to the power dynamic. Having read the docket on 16 August 2025, I was not satisfied that the corruption charge was sustainable on the available evidence and current formulation of the charge sheet. And as I said, I said so in writing at the time. Uphinde wachaza indlela abasebenzi abangaphantsi kwakhe ababelungiselelwe ngayo ukuba baphathe inkqubo yesicelo sebheyile yentloko yezobuntlola uNjengele Dumisani Khumalo kunye nabo babetyholwa naye ngelithi wayengazi kwaphela ngophando lwakhokelela ekubanjweni kwakhe. The way you frame it in this
in these two sentences, it appears you are not aware at all that there were any investigations, and not just investigations that ought to have led to the arrests you heard about this morning. Yes. Chair, what I'm stating there, indeed, is I was not aware, but it's because this case was not in my group. I get to the office, and the office is buzzing with people talking about this big arrest that happened the previous day. That is what drew my attention to that. Everybody's talking about it. And so it was not in your group? It was not my case. It was not. I was hearing about it for the first time. In whose group was it? I didn't know at the time, and that is what then made me curious as well, because everybody's talking about that case. I wanted to find out. As I'm stating by the next paragraph, I then started asking around, which case are you talking about? Who's the DPPP? I stayed on paragraph 22, commissioners. Consistent with the practice that I described above, I had no prior knowledge of this matter. Out of concern, I inquired which group was responsible for it. No one appeared to know, at least from the people that I was talking to, no one appeared to know which DDPP was responsible, which I found unusual, since every matter is headed by a DPPP as its project owner. Komiti yePalamente ejongene nenkqubo yokuguzulwa kukamongameli Cyril Ramaphosa ifake amaphepha phambi kwenkundla yomgaqo-siseko ngelicela umngeni isigwebo senkundla yaseNtshona Kapa neyagweba ngecala likamongameli yathintela ukusebenza kwale komiti. Le komiti ifuna ukuba inkundla yomgaqo-siseko iguqule isigwebo senkundla ephakamileyo yaseNtshona Kapa. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Kapa yagweba ngelithi umongameli Cyril Ramaphosa angagqebheka elingophiyo ukuba angathwalisa uxanduva ngeziphumo zengxelo yesection 89 nanjengoko esalindele isigwebo sesibheno sakhe awasifakayo ngakule ngxelo. Le komiti ye-impeachment ithi inkundla ephakamileyo yaseNtshona Kapa yawubhuda umhlola kwisigwebo sayo, ilebele ngelithi esi sigwebo sijongela phantsi amandla kwanomsebenzi wePalamente wokufuna impendulo kwabo basemagunyeni. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi amahlakani abo kurhulumente wobumbano iDA anelungelo lokucela umngeni ezinkundleni ngomba womthetho ongokuthathwa komhlaba Expropriation Act ngelasemzini. Okukuzana njengoko iDA ibhenele kwinkundla yomgaqo-siseko ngelicela umngeni lomthetho. No, on the Expropriation Act, they did express their disagreement with us at a very early stage, and they have problems with certain aspects of that act, and it's their democratic right to go to court, to go and have the provisions of the act tested, and they've gone to the best court we have, the Constitutional Court, and the Constitutional Court will rule on that, and thereafter we will abide by the ruling. And they too must abide by the ruling that the court will give. So it's not a real surprise, because we held different views, and those who have different views must be allowed to express them, and they've expressed them in a court litigation. Iqela leBanyana Banyana linethemba lokudlulela kwi-quarter-finals etumente ye-WAFCON xa ziqobisana neBurkina Faso kumdlalo walo wokugqibela kaGroup B ngokuhlwanje. Banyana Banyana ihlele emsileni kuGroup B kwaye ayikaphumeleli nomnye umdlalo osukela iqalile letumente. Eli qela lasekhaya nelayiphumelela lendebe ye-WAFCON ngo-2022 lidinga impumelelo nokuba sekumnyama entla kulo mdlalo ukuba lifuna ukudlulela kumjikelo olandelayo. Kwaye kuza kufuneka i-Ivory Coast nehleli kwindawo yokuqala kuGroup B ibethe iTanzania. Iqela leBanyana Banyana labethwa iTanzania kumdlalo walo wokuqala, seladlala ntanganye ngamanqaku amabini macala ne-Ivory Coast kumdlalo walo olandelayo. Lo mdlalo weBanyana Banyana neBurkina Faso uyaqala ngentsimbi ye-10 ngokuhlwanje ngokwexesha leli loMzantsi Afrika. Bambe
Angazibini ke kuwe qwathikazi noncuthu ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga leMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke masiphawuleni yenjenje iMozulu leyo ke mbukela msijongo kokuqala kaloku umfanekiso wethu ke ogxila ngokuqatha kwiziganeko zemvula nomoya kuwo wonke nje uMzantsi Afrika nawe pheka uyabona nokho imeko yancomeka kakhulu phaya ilanga liphume impela kulo lonke futhi lapho laphaya ko Free State impela futhi kwimpuma KwaZulu Natal amazantsi ephondweni laseLimpopo futhi nasencamini phaya eLimpopo ngokubanzi ke mbukela ekhaya masijongene kaloku amaqondo okutshisa phansi naphezulu siphawule bethuna ngephondo lokuqala ke eliphaya eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke futhi ezikumantla nentshona kwelaphondo njengapha ko Jamestown eKomani eMalitswayi futhi ekseni yabikwa kakhulu lanqele phaya amaqondo asephansi kakhulu ngo-1 nansi futhi ke mbukeli wami iMozulu ke kwelaphondo laphaya eFree State kucwengi kakhulu zonke nje ezangingqizo laphondo mpela futhi ke kumazantsi walo nentshona indawo ezininzi ezifana phako Bloemfontein futhi kwasekuseni inkwankca nomoya obhudla ngokuqatha ibikiwe kakhulu ekseni phaya ngalo maqonda phansi ka-2 baphile ngolu hlobo futhi ke mbukeli wami ephondweni ke laphaya entshona Kapa kwindawo ezininzi futhi ezithande kakhulu ukuphakama kwelaphondo napha kwimpuma njengapha kaloku koFredendal ngaselunxwemeni futhi ekseni nazo zonke nje ezangingqi kuyabande Worcester bevuswa ingqele ka-9 degrees benje futhi ke emzontsundu kwelaphondo ke lapha ko-Northern Cape kwezo ndawo futhi kwakhona eziphezulu zelaphondo buseKuruman Kimberley kwasekuseni futhi napha koPriska koDiara pha kumazantsi kucwengile ekseni kodwa kuyabanda ngenxa yesithandathu xa bevuka ngomso futhi benje kwelaphondo ke mbukeli phaya Northwest ngomso kwezo ndawo futhi ezisencamini futhi kwelaphondo japha koMahikeng kwasekuseni ngo-3 degrees napha eKlerksdorp Bloemhof futhi iyabikwa kakhulu loo ngqele amaqondo asephansi phaya ngesithathu kanti baphila ngolo hlobo kwelaphondo lapha eGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela pha kundlunkulu welaphondo kuseTshwane ke apho kuyabanda ngomso futhi ngesithoba napha kwincam yelaphondo futhi kusabanda futhi eJohannesburg ngaye kwakhona la 9 degrees kanti futhi benje ephondweni mbukeli laseLimpopo mpela pha kwindawo ezininzi futhi ezikwintshona namazantsi kwelaphondo njengapha koThaba sibe kwasekuseni pha kuMyoli sekucwenge nje yonke la ntsasa ngofana nqwakhe phofu napha eBilabila bevuswa ngo-4 ngexesha labo lasekuseni kanti benje ephondweni lapha eMpumalanga ndawo ezininzi futhi ezisencamini kwelaphondo njengapha eMalahleni kwasekuseni futhi inkwankca nengqele pha ngo-5 degrees kubande impela phaya ko-Emelo nje yonke la ntsasa vume ekhaya ndivale ndisoke iMozulu ephondo lokugqibela ke eliphaya KwaZulu Natal indawo ezininzi futhi ezikwintshona namazantsi kwelaphondo njengapha ko-Kokstad ekuseni futhi ingqele ka-2 degrees napha ko-Pietermaritzburg kuyabanda ngomso ngenkwankca ngesithandathu mna ndikuthande kangaka xeshele Miyoli kamnandi mawethu.